Сывлӑх сыхлавӗ, социаллӑ хӳтлӗх, вӗрентӳ тата ытти те. 122 телефон номерӗ ҫине тӗрлӗ ыйтупа шӑнкӑравлаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен унта пӗрремӗш номерлӗ кнопка хушрӗҫ. Шӑпах ҫакӑнта тулли мар мобилизаципе ҫыхӑннӑ хуравсене тупма пулать. 122 номер мӗнле ӗҫленине влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче те пӑхса тухрӗҫ. Тулли мар мобилизаципе ҫыхӑннӑ ыйтусене йышӑнма пуҫлани ик эрне те ҫитмен-ха. Ҫак тапхӑрта операторсем 10 000 ытла ҫынна тимлӗн итленӗ. Малтанхи эрнере кунсерен 500 шӑнкӑрав пулнӑ пулсан халӗ сахалланнӑ. Кунта тӑтӑшах килекен ыйтусен хуравӗсене Help 21 пӑнчӑ ру сайтра пичетлесе кӑларни тата Объясняем пӑнчӑ РФ сайтра тулли информаци тупма май пурри те витӗм кӳрет. Авӑн уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен тулли мар мобилизаципе ҫыхӑннӑ ыйтусене тӑватӑ темӑпа уйӑрнӑ. Операторпа ҫыхӑнтариччен малтан мобилизаци лару-тӑрӑвӗ, повестка панипе ҫыхӑннӑ ыйтусем, тулли мар мобилизацири медицина пирки, социаллӑ гарантисем ҫинчен тӗплӗнрех пӗлес тесен хӑш кнопка ҫине пусмаллине калаҫҫӗ. Шӑнкӑравлакансен чи сахалли вунӑ ҫеккунт, чи нумаййи пӗр минут кӗтме тивет. Хальлӗхе 17 оператор ӗҫлет. Психолог пулӑшӑвӗ кирлӗ пулсан операторсем шӑнкӑравлакана унпа та ҫыхӑнтараҫҫӗ. 122 номерпех ҫынсенчен тулли мар мобилизаципе ҫыхӑннӑ ҫӑхавсем те йышӑнаҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсем 24 пулнӑ. Операторсем вӗсене Чӑваш Республикинчи ҫӗр комиссариачӗпе, юстици ӗҫӗсен патшалӑх службипе ҫыхӑнса уҫӑмлатаҫҫӗ. Хыҫҫӑн ҫӑхавлакана шӑнкӑравласа хуравне пӗлтереҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев кашни ҫӑхавпа тӗплӗн ӗҫлемеллине, йӗркене пӑсни пулсан ҫитменлӗхе пӗтермеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.